marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarnya na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Mertua do halak nama naon di pangunjunan, aidung tau ibana sian pangunjunani, jaloon na do tupal hangoluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan na holong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata pargogo na sohatu dosan, jala pardenggan basa, ro di saleleng nileleng na doa sini roham, mauliate marohan nami tuho, ala diramoti ho hami sian na selaun sahat ro di sadarion, hupuji hami maho, ala nong sahat tami tu barita na uli na sian anakmu Tuhan Yesus Kristus, na pangolu hami, mauliate hudok kami tuho, ala di bagasan dame dohot hasonangan di lehon ho hatam na badiai. Say asi maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asa hot rohan nami, jalamar parange hami parange na badia. Say ajari paimbaru marohan nami, asalam ias rohan nami, hasusuda ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhatah marid di mahita. Tatangihon mah pati ni debata ima sian pati parjulu sahatu paupaton pati parjulu ahu do Jahoba debatam nina debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam patik paduahon dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manangaha na di banua gijang dohot na di banua tongaon
rodi nang di bagasan aik na ditorni tano, yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay onahum do sogot akan namar sineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaonom ari ma ulahamu nasa siulaon muna, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi ni isini hutani halak pe, namang ibati hutam, ay dinaonomari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari na pipatuhoni, dibaheni do umbahen na dipasu-pasu de bata, jala diperbadiai, songoni masahatna, rap mahita mangido hagugon sian Tuhan de bata. Ale Tuhan de bata, sai pargogoy mahami, mangulahon na humbartu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata, mari dimahita. Nagodangi tua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale debata nami na parasi roha jalan abadia. Aman nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujolom. Huhilala hami rikot doa sini roham disalhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami. Tung najot-jot do hami manimbil sian akka dalam nung nabadiay, songon biru-biru na lilu. Say unang pabali hami sian julom ala ni dosa nami ay dang di halomohon roham hamatayan ni akka pardosa. Alay hamubaw ni rohana do di halomohon roham, asa mangulu. Se sama saluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami, marhite-hite pangulaw nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahot maasin roham di hami marhite-hite panindangion, dohot hagogoon niton di parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiay. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni, nahudul siamon ni habangsa ni hatongamon ni nabanua gijang. Dibaheni terbain ibana do pangoluhon ro di ujung na akasandok ro tu debata, marhite-hite ibana, namangolu do ibana totong,
asa ditangyakon nasa sadai hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji Tuhata, mari dimahita. Debata nagabe epistel di Parminggota di Bagasan Manogoton ima nanienet sian Amos bidu 5 mamukamay sian ayat 10 sahat 27 marsika soring mahita majahasa di ayat naparpudian non rap mahita tapai hutihut ma songnon maridok disi marjaya manasida akan mangapian di arini Jahoba tungahama labamuna siani haholomon do arini Jahoba dada hati uron. Dah haholomon tongon arini Jahoba jala dada hati uron hangula pondo dang marsinondang nang pe di pelehon hamu tuahu akka pelean si tutungon dohot pelean si panganon dang lomoro hakku disi pelean hamuliateon sian pinahan muna pai pamunaan pe nang parpudi ahu disi jadi margiling-giling masongon aik uhumi jala hati goran songon sungai ni so olo marsik atong songon usungon muna ma udung-udungi di raja muna rodi ojahani gana-gana muna tole bitang ni debata muna akan nabinahen muna dihamu rap mahita jadi togon muna maahum terbuang dao salpus sian Damaskus ninna Jahoba debatamu song nima saatna mertua do akan atumangihon hatani debata jala naupyopsa amin tapuji tuhata mari dimahita.
hatidakon maha porsiatai songon nahitanadakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabagabe satonde parbadia andorang sohabuguan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus namate terpajal do ibana di hau pinarsilang natua tu banuatoru dung ditanom namulak mangolo di ari patuluhon nama naik tu surgo la hundur tu siamun ni debata Jahoba amanai pergogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon mangumihalak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sorasuda amin. Tabegema korsian inanami lansia inahana dohot ina Debora.
Tabegema titing na masa di huriat tadi na sa minggon. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hut ma titing ta nama ragam di Minggu 12 November 2020 tolu. Na parjolo guar ni Minggu. Guar ni Minggu ta sadarion ima Minggu 20 tolu dung Trinity tatis lapatana hasitolu sadani debata. Topik Minggu. Marsi pauliulia manomu haroro ni Tuhan. 2. Kelompok KOR tu hari Minggu 10 November 2020. Na parjolo jam 7.30 ina Hana, ina Deborah, ama Huria, dohot ama Salom. Jam 10 ina Esther, ina Kamis, ama Jericho, dohot NHKBP. Jam 10.05 WIP remaja. Tolu pertangyangan sektor. Na parjolo di hari Selasa 14 November sektor Nasaret diuluhun oleh BPH sektor. Judea keluarga Hasnambela Inang Boru Nenggolan. Bethlehem of Napaton Galatia keluarga Situa M Banjarnahor Inang Boru Manurung. 5 Filipi masuk jam 10.30 diuluhun oleh BPH sektor. Rabu 15 November Sion keluarga Nyonya Semorang Boru Manulang. 7 Betania BPH sektor. 8 sektor Roma keluarga calon situa ESM Siagian Inang Boru Tabunan. Korintus of 10 sektor Kolose keluarga Nyonya Manulang Boru Siaturi. 10 Sada keluarga Situa M Tobing Inang Boru 5 juta. Sabtu sektor Efesus BPH sektor diuluhan BPH sektor. Tajahama Manginang di alamat manang na tertulis di warta sadarion di Natatiu. Mau lihat ya Pak. Nah papaton ibadah minggu pukul 7.30, ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 November 2020 nanaing ro hita mamake bahasa Indonesia. 5 amplop pembangunan. Di minggu sadarion marpilian 70 dohita ima papungu pilihan amplop pembangunan dohot pilihan napa duahon tapasahat ma di bagasan las niroha. Onom mandohoti udangun huria. Di hari Minggu sadarion borhat dupungan amatu HKBP Depok Kota. Ima mandohoti udangan pesta pembangunan dohot pesta gotilon ni huriai. Napapituhan pembagian liturgi Natal umum manang gabungan. Marhite peralado sektor bagi onon na liturgi Natal umum tu 5 hal utusan ganum sektor ima sian sikola minggu remaja naposo ina dohot ama rade mahita majalosa jalaganuk mahita sektor mangarikoton laho pasahaton uang Natal tu panitia pembangunan umum godangna 600.000 per sektor. Napawuluhon ulang rapot ni huria. Patupaut nama akar rapot ni huria laho menyusun program dohot anggaran huria tu tahun 2024 ima a tanggal 10 10 November 2020 rapot parhaladu partohonan. B tanggal 3 Desember 2020 rapot huria. Sia ulaun padidio nabadia dohot malua manang sidi irreguler di tanggal 10 Desember 2020 nanang ro
patupao ni huriata do padidio nabadia dohot malua irreguler. Dibayani tu akan anaing madotisa asa mendaftar ma tu huria sahat tu tanggal 26 November 2020. 10. Titing marbagas. Titing paduahon. Naing majalo pasupasuan pardungan saripion ma deslon pakpahan anak ni amata hal amata paringotan pakpahan tubuh ni hala inata tiur maidawati boru tapubulun alamat Singkut Jambi Huria HKBP Singkut Sada Resort Singkut Distrik 25 Jambi dohot orowana Nova Devi Tiolina boru manurung boru ni hala amata calon situa hutal mangasi manurung tubuh ni hala inata Norita Borusio Bing Nahinan alamat Jalan Sofa Marwa Sada RT Pitu RW 6 nomor 102 Mekarsari Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Tara Pasu-Pasu di hari Sabtu tanggal 10 November HKBP Singkut Sada Jambi 10 Sada Ruas Namoding Nunga Marujungulu Sahala Remaja ni Huriata Naomi Kristina Baru Marpaung Tubuh 20 Oktober 2007 Moding 8 November 2020 Tutup umur 10 tahun Boru ni keluarga A Marpaung Inang Boru Sinaga Sian sektor Nasaret Tatangnya koma anggiat tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna 10.2 Pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial Mauliate madi pasahat roh huriata tusudi ruas naung pasahaton pilihan bulanan dohot iuran diakoni sosial tu bulan November 2020 tua kana pasahaton depe taingot mamang inang makarikoton pasohoto sa ganup bulan tuhuria marhiti parhalado sektor B Nabi Torop ni ruas namandoti permingguan tanggal 5 November 2020 ima 820 hala 14 ruas nomor ulang tahun kelahiran 56 hala ulang tahun pernikahan walu keluarga Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 10 sampai 12 November 2020 hatani batana pasikopon iu las niroha muna tarsurat di pesalmen 20 ayat 6 tongon tahe dengan bahasa dohot asiniroha mangitihut au saliling ahu mangulu jaladung mulak ahu masuhaku ma bagas ni jahuba saliling nililingna 15 pilihan iuran diakoni sosial torop na pasato pilihan iuran diakoni sosial di bagasan mingguan onom kangka godangna 1.325.000 rupiah 10 pilihan bulanan ng tahun torop na pasaton pilihan bulanan ng tahun di bagasan mingguan tulu kaka godangna 1 juta rupiah 10 Toto ripe tu pembangunan torop na pasaton toto ripe tu pembangunan di bagasan mingguan 2 kakak gudang na 300.000 rupiah 10 lalu keuangan huria na parjulu huria gudang na 5.340.225 rupiah tu pembangunan 7.447.500 rupiah sentralisasi Manang Pusat 6.310.775.000 rupiah jumlah saluhutna 15.115.500 rupiah molotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi maturia parhalado rade dohami padenggaton songon ima tok titing namasa dohot si pamason di tonga-tonga ni huriata
Sai di pasu-pasu tu hatta maha piliani bahen sangap ni guarna. Amin. Tabegema lagu pujian ima sian ina Kamis dohot ama Jeriko.
Mari dimahita, tapuji Tuhata, huhut papenguluh pelean, sadaa dan sadabi.
Dame ni debata na sumurung siyan saluhut na roha, ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tatangihon mahata ni debata na dienet siyan surat sada Tesalonik bidu 5 ayat sada sahatro di ayat 10 sada hujahahon ma di tongat-tongat. Alai dang pola suraton tuhamu aliak kadongan taringot tutikina dohot sadiharina. Ai diboto hamudo takkas nasongon panakobor ngiddo haroroni arini Tuhani. Ai molo didok halak dame do jala mara suadong disima topu tahop tu nasida hamagoani songon pabbebeon tu nagabe-gabean jaladang adong haporusan nasida. Alai hamu aliak kadongan dang dibagasan nahulum hamu sotung hatiuran ari hamu songon panakku ai saluhu nadohamu anak hatiuron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian haholomon atong say unang ma tarpodom hita songon akka naliban say dungo mahita jala marroha natorang ay bornginido tarpodom akka namodomi jala bornginido mabuk akka namabuki. Alayang gohita nasian arian marrohana torang mahita tasolukon maha perseaon dohot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon niroha di haluaon aidang dipadiri debata hita bahen sirimasan alai naing madapotan haluau kita marhite sian Tuhatta Yesus Kristus naung mate humokop hita asa sadok mangulu hita rap dohot ibana manang nadungo mangulu dope hita manang naung modompe dibaheni say masipay ngotam mahamu jala masipau liulian songon naung binahen muna ido saha. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus sada sarita mardongan ni pola didok adong mas di sadatiki di patupa konferensi nasional Sibolis konferensi nasional Sibolis ya di bigiamu Sibolis konferensi omma bigiamu sahaliu bigiamu konferensi nasional Sibolis ibabungus di Sibolis ya saluhut bangso dohot luat tu sadenganan. Mereka mengadakan konferensi untuk mengambil sebuah cara bagaimana strategi untuk mencegah manusia ini bertobat. Jadi tujuannya lagi bohama asa unang adong na bertobat sia jolmo. Maka kepala sidang ketua sidang memimpin konferensi ini mengido pendapat sian pesertawan. Jadi naro tu konferension Sibolis senior di Sigudang. Sibolis junior pe diundang do asa dong dihalaki teladanan non sia Sibolis senior kira semua. Jadi mulai matong konferension Roma pimpinan sidang mado ayo silakan beri pendapat strategi apa yang paling jitu kita pakai untuk mencegah manusia-manusia ini bertobat. Ayo ma lojo on Sibolis junior lebih ron polo ka senior imana nang iboto o pamatio do avion ngabe ngamate be ngamate. Jadi disukun pimpin sidangon baik jo pendapat join termertu datang Sibolis senioron biasa datang. Menurut saya begini saja pimpinan sidang
kita bergerilya mengabarkan kepada manusia-manusia ini bahwa sesungguhnya surga tidak ada. Jadi mereka nggak usah bertobat. Dongero pimpinan sidangi, senior mahonimu narohana kan, ditolak itorina. Sudah do agama di Portibian mengakui bahwa adong surga. Pendapat na asing, adong muse senior di sana, angkat tangan di mana madok. Muluau kebalikan na do, ikut tasoso itu sudah jolmaon bahwa neraka itu tidak ada. Supaya mereka tidak terlalu khawatir, maka tidak ada yang bertobat itu. Inna bana, ro pimpinan sudangi madok ditolak. Ai sude do ugamo home di bangsuan nae di Portibian. Nama ngokuhon adong do neraka. Sanga majoso sidangi itu radong angkat tangan si bolis junior. Anggap ka senior terbereng, ayah itu tuduh-tuduhan, ay soirong bibote maningahain. Ale-ala ilian kesempatan pimpinan sidang, nggak apa-apa, silakan. Mau lope hola peninjau nuang si bolis junioron, bolehlah saat ini nih bang. Dungiro masih bolis juniori mado. Pendapat saya begini, kita harus mengatakan kepada semua manusia bahwa sesungguhnya surga itu ada, neraka itu pun ada. Alai leleng dopetik ini nita matu nasida. Dungi tercocok iroh pimpinan ni na odo idina brilian. Asa medem sudah jolmai lalap nasida ala boton nasida mak tohodo adong surga ale leleng dopei di Portibio dopei ba. Hadua banda bertobati ai leleng dopei roi sonari nikmati majo ngoluan. Pendapat ni bane mak na ditakup ima na pinakke ni nasida ima haputusan ni pimpinan sidang ido hasil konferensi di nasidai jalan waing ngamangula be akasi polisi. Jadi namangula don waing itu hamu madok tenang maho unang pabigi-bigi ay karubinoto ina ni paditay inna ay do ngamangula in waing isaping mi. Jadi hati-hati amal, hati-hati bime itu. Dakku boto tanggal 3 konferensi na jelas mulu sitong dang sitongi alay bodo atu sata buasa no aing Portibion jolmaon sahira na so di hari kotobe sitong partuhanon na bisa jadi karena begitu. Karena dia memiliki pemahaman dari bisikan-bisikan iblis yang mengatakan bahwa surga dan neraka benar ada, hari kedatangan Tuhan benar ada, tapi belum sekarang. Taringot tu ari haroron itu hanon sebenarnya nggo dihitala Kristen ngamula-hula dido ngatak kasod diham ido itu bukti dang pola surato betu hamunian tiki na do sadiharina alaniaha ala nga dipabuwa dang adok kita na ubotosa manang sadiharina manang adigan natakasi dok anggo haroron itu hatta padua halihoni songon panak kobor ngido. Jadi di konteks nitur pohon panakko itu agak penting pada saat itu. Dua do somal nasi panakko odope. Sada satabi di sungai manakko baju. Jibo de beko kamu meri di jolma itakko bajuna. Boha may mula tu jabuna. Allah hati hayoti dope tekstil apa baju. Jadi somal do alpe pemandia kad di mulu di sidikala kamihan tiki mekmet. Jarang do kamar mandi di jabu. Tu sungai do lau mandi. Jadi songoni mamulo mandi. Pabiar kemai son basah ado gatina dungi mandi matusan. Jadong do namang iti-iti pon. Di hati-hati sodo maksud tu. Mulu di hutan amia dang be ai ngadong tekstil tari usu. Itakko somal do manakko sian pemandian. Sadanai panakko ono somal songon nang tabotonai. Tong ngaborngin. Jadi tong ngaborngin do merdala panakkoi jalanang diboto perjawi sadi hari tikini iro. Mulai do tong ngaborngin di konteksi pembagian jam berarti jam 12 sampai jam setengah 2 ke jam 2. Mulu somalna manang normal nokan omma mudu pita nokian. Jam 12 tu jam setengah 2. Olo nang binoto binang nahana maseson.
Ya, molo dung lewati ngaulu tersunggul. Tak kau tunggulan sion jojo damu tersunggul mudum. Bodoh pihamu nok mudum. Ayo lo cerita-cerita betulan sion. Sebui benok iba mudum mamang. Ini. Topu tersunggul, makuling huting tersunggul iba ini. Ngamol be mudum minna, ya kan. Ya syukurlah kalau masih bisa tidur ya, tenang. Jadi panak koto ngabor ngidoro. Jela takka sudah hupikir satu sadarion rumus nasaru paro dak ya panak kok naburu roda nona jam 2 dah inna tuhamu dang mungkin sadok dang adong nau boto satikina do sadiharina songoni madipatudos ari haroro itu hapa 2 halihon alani ido didok apostol Paulus akadongan dang pola surato tuhamu taringo tutikina do sadiharina alai boto hamu matakas songon panak kobor ngidoi banaro mulai do songon panak kabor ngidoi banaro alani unang lebahamu unang lengahamu ala molo didok di Matius 24 ayat 36 dang adong nau botos jadi unang pola luja hita taluja dirita mengulik-ngulik arkeologi Alkitab atau Bibel tapadomu-domu ayat tu ayat Matius 24 ayat 36 kan dang adong nau botosa tikina do sadiharin nang suru-suru ape nang anahipe da soholan amai maka na ngolu tibu sa suru-suruan mulalo kalak ubadomu-domu tanggal nasod dan nongan ari haroroni Tuhan dang adong nau botosa tikina do sadiharin dungi didok molo didok disondak songo panako borngi do harorona dang adong hitabui na menghindar dung roi bana dang ado kita saya nanggo saya ada pena boy menghindar sian haroron itu hani madok agu Tuhan deng siek do piau jolo marpahopu ya do penya nau dang boy dang parpahopu do pe Tuhan unang maju sonari horo dang boy mulung ngaroi bana manang madong jolo sohok majunya nau Tuhan sohok do pe iba manang adong madok Tuhan jomblo do piau akenang dak kuboto natari pe huboto natwari hari jomblo si dunia memang macam dono yang nama so di Portibion 11 November ina hari jomblo si dunia jadi mau lorong do pison kalau masih ada yang jomblo dang nambah balu maksud udah akan ada jomblo kalau ada yang masih jomblo biasanya kalau orang merayakan hari jomblo sedunia katanya dia akan membeli hadiah yang terbaik untuk dirinya sendiri palas-palas rohana sadira songoni ala sodong nama ngalen hadiah roti bana songoni jadi gebeba mai hari jomblo sedunia mungkin tang yang ni halaki songoni itu ya karena di hari halaki seherana madok halak maksud tak kena jomblo ya teh gebi tardapot teh ay mas madokon unang josonari dang boy dang menghindar molonga roy bana ditikina takas didok di ayat tu lunak kaningan molo didok halak dame do jalamara swadong disima toputa hop tu nasida hamagwani songon pabebeon tu nagabe-gabean jaladang adong haporusan nasida tidak ada satupun kita yang bisa luput darinya ketika dia sudah datang pada waktunya dang boy bedohonot tadi sidang boy dang tahad dang siap alai molo ngaroi bana tak satupun kita yang luput darinya di epistel naking takas akahalak namangulahon hajahaton diharoroni Tuhani didok bahwa dang adong na boy luput molo luput pay bana sian singa adong do pay babiat na ulo menerkami bana molo luput pa iba na siyan babiat mula iba na tujabu nung imangusad de iba ni jabu inarohana nga amabe hape disipe boy do pa iba na dipargut ulok jadi tidak ada satu tempat pun yang bisa menjadi tempat kita untuk lari atau menghindar itu ngani ngoluta di ari haroroni Tuhan alani ima nuaing unang pola loja hita mangetongi adiga do harina jampiga doi masa didia doi masa nariko nuaing bohado mangarade tusi mempersiapkan menyambut kedatangan Tuhan itu yang paling penting saat ini untuk kita pergumulkan pribadi lepas pribadi baik sebagai kelompok
Hudok naking didok apostol Paulus songon anak hati urok kita. Ikom masih paingotan jala masih pauliulia kita. Sebagai anak-anak terang dalam rangka menantikan kedatangan Tuhan, maka kita harus saling menasihati, saling membangun. Nuaing dan sogot kita saling membangun saling menasihati. Selama Tuhan masih berikan nafas kehidupan saat ini, selama Tuhan belum datang hari ini, kita harus senantiasa menggalakkan hidup yang saling menasihati, saling membangun. Jadi molosonari memang ikut songoni dope, masih paingotan, doho masih pauliulian. Jadi unang juit teradong hamu nama dok sonari, ai bahasa dan yajakko inang amat tai tu gareja manang tu pertanyaan. Dang sonari dope alus nama dok, toe mamang tu surgoin na soboi bocengan. Toho doi sogo dang boy bocengan, dung ro Tuhan dang boy dohon muna, enya dope matakan jugul dunya nyali pamasuk me Tuhan, dang boy. Nuaing donang niajar honna kesempatan na adongon ikom masih paingotan masih pauliulia kita dohot halak na asing. Karena apa? Tuhan bilang tempat itu masih banyak di sorga. Maka kita harus senantiasa bergerilya kepada semua orang di sekeliling kita untuk saling menasihati dan saling membangun satu dengan yang lain. Jala sianima dohonota siaturbukon di akka dia mah narikot hita masih pauliulian. Di akka dia mah rikot hitaon masih paingotan. Adong tulu siaturbuhon. Na perjulu ima marrohana torang berjaga-jaga dan sadar unang tarpodom dohot mabuk, jangan tertidur dan jangan mabuk. Karena pina tarpodom ya. Jadi mulut tarpodomon songoni do modum fisik la songoni do modum tidur rohani hampir mirip. Maulah halak na modum ciri-cirina paling tidak dang peduli tu halak na asing. Nang mengganggu ngorok nion tudongan nadang peduli onai karena bidang sadar modum. Nang sambar tangan nopak na tu si majujung ni dongan naik dang peduli i. Ala modum dang sadar. Songonido nang akahalak na tidur rohani, dia tidak peduli dengan orang lain. Orang yang tidur rohani pun itu tidak peduli dengan keadaan. Na dobar udah disahan molonga terpodom dobar udah peduli itu si be. Na mosok lopa-lopana nagalak tipi sampai tu manogo dang peduli be karena pingat terpodom. Dang sadar. Jadi tidak peduli dengan keadaan sekitar. Orang sudah sungguh-sungguh memperbaiki diri, bertobat, mendekatkan diri kepada Tuhan, dia tidak peduli dengan keadaan itu. Aka halak na tarpodom dosa dohot alak na mabuk dang peduli itu dirina sendiri. Setiap kamang naung talak pamangan nai na mudumi medang peduli. Monang na mabuki las masuk itu goti masuk ibarat mekel deh, ayo si roain na ibana do pesiani. Adang peduli itu dirina. Songoni do halak na tidur secara rohani. Tidak peduli dengan orang lain, tidak peduli terhadap keadaan, tidak peduli terhadap diri sendiri. Hati-hati menjadi orang-orang yang tertidur karena itu akan mendatangkan kesusahan bagi kehidupan kita. Molo terpodop hitaon, molo lebah hitaon, molo lengah hitaon, kita dona susah. Jadi dohono do tuhamu unang lengah hamu edde perjulu naking gudang nasibuti ala terpodom ahod do penaking gak bisa songono madang sudah tamarin dina perjulu kan bok kamu bibil anggue salah nami mai salah majahatiting nari hayat ala yang doho disudi inganan disudi kesempatan jangan lengah unang leba ido bener apostol Paulus unang mahamu terpodom jala una kamu mabuk. Mulai dok mabuk jadi ope berlebihan don taringok tu pertuhanonna. Saya mana manang no botu sude, jalai mana manong sohib dekat doh Tuhan Yesusi. Anong dosa halak namar goar Lee Jang Ryun. Lee Jang Ryun di tahun 1980 di Korea, sahalak penginjil, idok si Leon.
au ngajupang do Jesusi idok do tua utakas ari haroroni ibana tanggal 28 Oktober tahun 1992 gudang dona porsia tu son odo hebat nak kamanginang murahia dona porsiai halak Kristeni tarela tu aka isu-isu si songonon gudang dona porsia tu sili ala ngajono do arina ini nasili dijuali ma artana doho pengikut non dung dijuali nasida aka artanaon adong na mengundurkan diri sian aka jabatan sian aka pemerintahan ala ido ibana ido nasida di tu nasida bahwa dang adong be haporluan ni molongaro tu hatai merpungu manasida disada inganan dung dijuali aka artanaon hepeng naon ibae mon laho manuhor inganani dohot mangalehon si panganon tu nasida na tinggal di aulai saliling napai mai mahoni gudang do pesisa hepeng ni natoropi adong do sampai ratusan juta dolar ninna di tiop sili sinaking warna Li Jangryun itu ibana mah hepeng singkat cerita saha ma tanggal 28 Oktober 1992 saya si berek kala kitu gijang niaulai dangadong naro cicak do nama kulingi gijang lewat sadari atik bohatar lebat macet narohane halaki ipai madu tu sogok nai tongdang ro sampai saminggu berikut tongdang ro dung saminggu topu mabuka bituan ni aulai adong naro alai polisi Korea naing manakup sili dohot aliran nasesati jala ternyata dong diperiksa korupsi silion disisa ni hepeng ni natoropi ujungnya di penjara akamang inang dohono mak termasuk na mabuk doon mabuk di parugamoon o pedang dengganon alanikon berjaga-jaga dan sadar dalam hal beriman ini harus sadar jangan menjadi orang yang tertidur dan orang yang mabuk alani unang terpudung atong nuaing dungoy june saping minong mudumi ati buang ngarung terpudung bereng june saping dangadong na terpudung mulai ati mandi Jehovah nabaduahon solukon haporsiaon dohot haholongon gabe baju pertahanan berbaju jirahkan iman dan kasih haporsiaoni harusna ikon saha tu ulaon holong niroha ikom maparbuehon holong niroha do saluhutna haporsiao molo di epistel umat Israel mereka terlihat seperti orang yang sungguh-sungguh beriman mereka beribadah memberi persembahan tapi tidak menunjukkan kasih kepada sesama ringgas duna sida beribadah patu pahon hari raya pasahato pelean alelaus ringgas duna sida menindas na pogos na mekmet akan nama balu dohot yatim piatu dohot na somar dihadiha nau kebat ibain nasida do harga seorang manusia sama dengan harga sepasang sepatu odo nama bayi muruk situ tuhani marhite si Amos paingok bang soki sutung di pay-may ari haroroni tuhani sebagai ari haluaon jea doi di nasida ay hajahatod do naniula nasida jadi haporsiaonon ikom marperbuehon holong niroha maradopon halak na dihumalia kita ikon takas mahita masih paingotat disi ikon takas mahita masih pauli-uliat disi atik tong adong sian akadong atai nalupa di haporsiaonna nalupa di holong nirohana hita manuaing memiliki peran sian turpuhon paingot ibana pauli-uli ibana molong adong diberi kamu ngasongon nalipe ibana sian haporsiaonna nung ngasongon nasohobari mana to holong nirohana sian debata paingot ibana disi pauli ibana disi termasuk ke suami, ke istri, ke anak, ke orang tua, ke anggota tetangga, tonga sapunguan, dona asing. Ido perata namai mai mahon ari haronon itu hanon madok masih paingotan huhut masih pauliulia. Tawoto takas haporseao duanon nagabe kata kunci tu hita asa bongot tu surgui. Adong dos ada video hubereng beredar hera parodi cara orang masuk ke sorga
Jadi komar paswo do jing adong saya dari jolo dungi adong mapit tutup songonon dungi ido ibana ma. Tuhan, au ringgas do marminggu pertanyaan PA do martangiang. Dungi terus ya bagas akses denied. Ditolak. Dungi do ibana martangiang tiak borngi do Tuhan. Hutangnya aku do sudi. Itu rido muse akses denied. Dang buka-buka bitui. Wah namun ini huurupi do na pogus lau do tu pantiasuhan dungi makuling muse akses denied dungi marpikir may ban do neng dono ido iwana au porsea tu Tuhan Yesus Kristus welcome itorina buka bitui. Passwordnya adalah beriman kepada Yesus Kristus. Porsea tu Tuhan Yesus Kristus, akahalak na porsea tu Tuhan Yesus Kristus, iko marperbuehon holong ni roha, ido na ido nakaningan harus berbaju jirahkan iman dan kasih. Di konteksi mahita masih paingotan doho masih pauliulian, nuaeng di nama nomo-nomo ari haroroni Tuhan Yesus Kristus. Nabatoluhon om mana parpudi. Jujung ma pakirimo di haluaon, berketopong pengharapan akan keselamatan. Ketopong itu adalah penutup kepala, kepala yang merupakan posisi letaknya otak. Otak adalah pengendali fungsi tubuh kita yang mengontrol perasaan, pikiran, mengambil keputusan dan juga gerakan atau sentuhan. Jadi pakirimota bahwa narap dohita doho Yesus Kristus oman yang melindungi otak ta nakaningan na mengontrol perasaan, emosi, tindakan, gerakan atau sentuhan dalam kehidupan kita. Maka apapun yang kita pikirkan, apapun yang muncul di dalam benak kita harusnya tetap mengingat yang melindunginya adalah pengharapan bahwa kita akan bersama-sama dengan Kristus kelak. Ai didok diturpuk tai ai dang dipadiri debatahi tabahen sirimasan alai naing madapotan haluau kita marhite-hite sian Tuhatta Yesus Kristus. Inilah pengharapan kita. Maka ketika engkau emosi, harusnya pengharapan bersama-sama dengan Kristus itu mengontrol emosimu. Ditiki naing mangamuk koikon ingoto au tahe parjabar duau di harajaun banu jangi rap doho Tuhan Yesus. Dang tau be songonon muruku, songonon emosiku, songonon kalimatu, songonon parulahku. Idona berketopong pengharapan akan keselamatan. Akhirnya, keselamatan memang anugerah yang diberikan Allah kepada kita di dalam Yesus Kristus. Akan tetapi, walaupun keselamatan itu sudah diberikan, tidak otomatis kita pasti selamat entah apapun yang kita kerjakan saat ini. Entah melakukan hal yang serampangan tidak menjamin kita sudah pasti masuk. Ikut totong dota jaga, ikut totong dota pelihara. Molo Apostol Paulus madok harus tetap mengerjakan keselamatanmu sampai hari kedatangannya. Ibaratkan kita masuk ke sebuah hutan yang gelap. Tuhan memang sudah berikan kita obor atau pelita. Tapi walau Tuhan sudah berikan obor kepada kita masing-masing, tidak serta-merta menjamin kau sudah pasti selamat sampai ke ujung perjalanan. Jika kita tidak menjaga obor atau pelita supaya dia tidak mati. Ibarat Tuhan Yesus 10 parupamaan taringok tu paropuan napai may mahon haroroni pengantin. 5 perempuan yang bijak, 5 perempuan yang bodoh. Sama-sama diberi pelita. Tapi ketika mereka menantikan kedatangan sang mempelai, 5 perempuan atau gadis bijak di samping pelitanya dia bawa bahan atau minyak yang menjadi persediaannya. Sedangkan 5 yang lain mereka berleha-leha, tidak bawa apa-apa. Yang penting pelita sudah di tangan, tidak mempersiapkan apa-apa. Padahal hari kedatangan mempelai masih lama. Ketika dia datang pintu terbuka, mereka 5 yang bijak pelitanya masih hidup karena ada persediaan minyak.
5 yang lain masih kocar-kacir cari warung untuk beli minyak, akhirnya pintu tertutup. Maka berjaga-jagalah, sadarlah, dan tetap mempersiapkan diri dalam menanti kedatangan Tuhan. Saya masih paingotan, jala masih pauliulia mahita, mano muari haroroni Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamoleateon di pasahat rohana mitu adopamu ale Tuhan. Ala namanagam dutu Tuhamion saluhu na di ari harorom na padua halihon. Hutagam hami doi gabe ari haluaon di hami. Alani iurupi mahami pahobarhon ngulu nami asa saya mangulu hami di ngulu ni halak na parjabbar di harajaon surga. Alani ale Tuhan ajari hami asa totong say dungo. Unang adong hami na leba alay nuaing ditikyon naing ma hujaga hokami haporsyaon nami huparbuy hokami marhite holong ni roha jala totong hami ale Tuhan marniop jala mar pangusadean holatuho ay hodo de bata nami silehon haluaon atong marhite toddim toddi perbadia say urupi mahami ruasmon dinama nomu ari harorom say masih paingotak kami masih pauliulian asa sude hami bongot tu harajaon banua gijangi ari haluaon ari lasni rohama jala ari hamonangan ma haroromi ditikina ala hot hami marhaporsyaon maradopoko Tuhan debata udutan nami dongolu nami dohot sude ruasmon mga laho madalani akasidalanan nami dohot akka ulaon si ulahonon nami di saminggon hupasahat tami mangulu nami pasahat tami ngulu ni ruasmon siada dana name mesahat tu akana matua homa na majagay homa na mangurupi homa na mangalehon gajang ni umur hahipason jalalas ni roha jala pasu-pasu rezeki disediakan na niulan di tangan ni ruasmon na somaralo tulomo ni roham pasu-pasu akana toras laho manugu-nugu akayanakon dohot mangalugahor rumah tanggana pasu-pasu suami maradopon istri maradopon suami totong di bagasa dame dohot holong ni roha pauneunehon akan narikot di tonga-tonga ni ganup rumah tangga nasida pasu-pasu akka amanami akka inanami nama balu totong pos rohana hodo de batana nama niup tangan ni nasida nama nugu-nugu nguluna lahu marmudu-muduhon ganup keluarga ni nasida pasu-pasu manang paryana kono ni ruasmon siada dana name metsahat akana magodang homa nama besonang rohani nasida jala totong ma di pertumbuhan na Tuhan sasa homa nama narihon narikot di kebutuhan fisik dohot kebutuhan kerohanian ni nasida padau Tuhan akan oposoon akada danak sian aka ela-ela ni hapor tibion na manusai rohana nang hapor sionna maradopoko manang dia pena pinarsita ni nasida nuaing martinangi maho Tuhan say pasahat may tu nasida Tuhan debata disaluhut pasu-pasum nong pinasahak mutu ruasmu samingguan dia kana majalo akana uli nadenggan aka pertambahan ni umur parutungan kesuksesan di ulaon asima roham Tuhan saya totong paingok nasida makkamola tehoni tuho alasya kodoi jalo ni nasida Tuhan dewata pasu-pasu manang akaruasmu na di bagasan paru kilon di bagasan arsak ilu-ilu dohot habot ni roha apuli marohani akaruasmi asa boy hehe musenasida manguduti ngoluna jala madai akadenggan bahasa syakko atong ale Tuhan tangihon matangi yang namyon nau sobahok kami holam marhite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami amin. Merede mahita laos ti som mata pasahat pelian amplop pembangunan doho pelian nabaduaham.
titik nasihat Tuhan, ai tung hatop laho sang pudoi, dia maarta naho dingolunu, polong na poling nama lotongi, ai dangadong lahot di atas tanoon, nasa nauli rasa pudoi, polong iroha nahot nama lotong, polong di Jesus loboi Tuhani. Paketikin unang homar na lemba, opoti urupi na dangoli, say masinon ng mabay palitomo, panhasanapon dito atay. Ay dangadong lahot di atas tanoon, nasa nauli rasa pudoi, polong niwahan ako nama lotong, polong di Jesus loboi Tuhani. Tatangnya koma peliata martangiang mahita, ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileho-lehon na denggan, dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehom mito hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalamu tadahami godang ni sileho-leho mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomani roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. So
di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita saluna dihamuna kamana minanami atik tungadong nalupa mamiakon handphone na naking di motor na aguan handphone roman no to konsistori di jalo masian parhalado.